nga nadopi acara pagtupolon ima di anak kota nak niuriata si Dian Malau do si Elsa Boruswobi jala puji Tuhan berdalan dengan donakinan acara di Bagasan Gereja. Jadi bisa kami roinan amang terutama keluarga Malau Borhombing Sintua Borhombing Sintua nami rohami dison donganmu sa parendean parari Kamis donganmu sahuri atau jadi las rohan nami menghadapi acara ni patupolon ni anak kota makin bahasai lamtu juluannya ron bahasai tiur masuk dia ke perdalanan acara di hutape di patiur tuhan masuk dia nang acak akacarai tulus sudah nang jadi sampai non di huta lancar sudah kau laun nang pesongoni keluarga ni hala inang di son amang sehat-sehat di bawah perdalanan sampai satu di huta perserakanon di bagasan kahipason las niroha saya Tuhan memandongani hamuna di bagasan ulau muna di huta mersogot saya di pas-pasu Tuhan masulut akan pamas-masuhon ni anak kota di huta nang songoni keluarga besar di huta pe ilihat Tuhan maka haipasan doa kagugon di hamuna na marulaun. Jadi om mahami nang doa muna sa parari Kamis mungkin arong dope nang ka dongan tasahuria. Jadi las marohamuna non dia ka sudia ka ulau ta tu warere nengro utima mulate. Ina masak kamu ina arong dope oleh tema pinasa mabertikia tu punguan nama isema mardus nirohama kita. Dapat. Natin naman yan. Bagay. Punya hak patin. Ala tomo di Panitia kasi izin panitia ini si biburu magben. Khususnya siap kami Kanilo ni Malau apa ini? Madok asih marosi Tuhan sudi akka ulam naneng ulau ta di bona basugit di dongani Tuhan mah iramoti di pergoge mahamu asan giat ulau tai ulau las dirohai sugut haduan tak kurang mana hamu be keluarga Malau Borhombing tong mah di bagasan pangarmanya Tuhan asa di bagasan hasiatukam nila ho borhat sugut di bona basugit lahu mengadopi ulau pamasu-mason ni anak ni huriat tak anak muna sedian Malau. Jadi amang inang sian hami korama dan suri hami rotuk sope baranami las marhamu sian giap ma ibudeni ari las rohatta lahu panibudi mumpungatta huriat tak haga bebe kaliabang perira. Kapole kencang donana memang mau lihat mari tuhatta mau lihat mari pertikian nata patupa di hari sadarion di bagasan las ni rohana siap Tuhanima kita marlupulup tujulah nyari so menima siap kami kumpulan korama binasa ma tumurirat Mau lihat tema di punguan korama sonari binasa mapertikia tu punguan korgabungan agape. Mau lihat tema di Tuhata di hari nauli di bulan naning ganon dilihat di hita ahipason. Jadi sama lima dihamu keluarga Malau inang boru si hoping dison rodo hamisian huriata secara khusus mahamisian bungan koragape dohut cucu muna di nabat bagasan sadarion oleh tema di Tuhan di gado merdalan acarai jala taruli do kita saluhutna di pasu-pasu ni Tuhan. Jadi songonido nang di hala amang Malau keluarga songoni nang inang borusi hoping song hami sian punguan koragape ima di namangino tutu hatta di saluhut sakap rencana muna naneng sipatu paota di bona pasogit ima di naneng macalo pasu-pasu pardo masarepio ni anak kota tamiang sian hami saya dipatulus Tuhan ma perdalanan muna porhat tamu sian tano parserahanon
sahat tubuh napasogit jala dipatulus dipatiur Tuhan nang sudah akar rangkaian acara naneng sifatu pamuna di napasogit ima dinanaeng pasahat todoh mangarang adat na hobar tu adat na pinukan ya puta si jolo-jolo tubuh na somaralo tulomo ni rohani di batang saya tiru-tiru masa luhut aka acarai suang samani nang hamuna pilihan Tuhan di hamu hahi pasong boy mulak hamu muse tutano parserahanon pajumpa kita di tonga-tonga ni huriai marlas ni roha hita hima makalason salhut pasu-pasun itu hata jadi sian hami bunguan aurora gabe molutung pe di bagasak tikionan non hupasahat tami soman tupak nami ala mungkin ala ni ala kabar tikian doho jarak ang bui hami rotu bona pasogit las maro hamuna saya itu hatama namangguhi pasu-pasuna sama ni man bui hupasahat tami tikian hupasahat tami matu pamulen nami melihat tema di bunguan kor gabungan agabe sonari hubasahat tami mapartikian atik gua dong sian wik Jerusalem napasahatun nata sian hita wi Jerusalem besok kita juluk kita mulai hati mati tu di rata dengan basah semua wik nata hubasi inang situa produk itu hami siang wik Jerusalem madu hati udama muna nampila sahamuna tuhuriata jalan yang ada itu kalian ulauta yang nomor tumpul anak kota si Dian dohot si Elsa di pas-pas dua tutu di dalam orang itu hamuna amanina tuhuna pasogi ima dalam menjalan pemasukan bawah gason yang anak kota tuh teman-teman orang yang di perjalanan dalam orang di pas-pas yang di perjalanan saya dengar tutu ulau di mana pasogi ketong dalam orang jalan yang anak kota Dian dohot Elsa saya enggak tutu sada rumah tangga na hot di tengah-tengah di Huria di Julung Tuata nang di tengah-tengah di Huria lah di pas-pas Tuata Huria kasih dana dua gak bisa ada rumah tangga darengan na dua gak bisa ada tujuh dana dua saya totong na Tuata na mas-mas ada sida nang kamu pe di namula kamu nong masih bunda pasugit tu tanpa perserahan totong Tuata na mas-mas mamuna na mangarang moti kamu somon akka nata kewajiban nata pasangan sian wita ba mandang saya dipan non pasangan kami ba nauli mai mandang ngamai saya dia pendon las mar pemajal itu butima ima atasian kami siap di Jerusalem butima ini masa Jerusalem nangar kepada bayi mau lihat tema sonari binasa ma tu mewakili perhalalu mamang pati tanami namang uluhon kuriata ya horas marita saluna Horas sama horas. ya mau lihat tema tapasaha tutuhata siala bui mardala dohot dengan acara partupolon yana kota sidian malau dohot Elsa Boru si Hombing jala omma partikian nauli nadi lewat Tuhani tuhami song-songon itu keluarga lau pasaton hata nauli hata nadinggan asa dinggan masa luhut nak mardalan ulang pamasu-masuon di Bona Pasogit di HKBP Lobu Siregar Resort Rohan jala Tuhan ma nama ngaturhon asa dinggan mardalan jala tiurari di Leon asa saluhut na hamu keluarga na porha sianon di gonggomi Tuhan jala di bagasan hai pason saluhut na hamu porhat song-songoni mula sian Bona Pasogit alani i omma hata na bui upasat tami selamat mah tu keluarga nami keluarga parhaladu nami sintua es boru siri si Hombing dohon amang es malau Sama-sama S ya. SS iya super dong jala lasma rohatta mangate jala tu si Dian iya amang mau bilang jaga kesehatan ya amang ya jaga kesehatan karena panjang ini perjalanan ada tanggal 5 titing besok baru mengikut lagi sampai ke tanggal 17
panjang lagi. Karena itu jaga kesehatan mamangda. Itu baru nami pe, baru ni pendita. Elsa, ulinai ho baru, lasroha, ngarapok rokap, jala setiur masaluk nate, lani di gongkom itu hamma saluk nahita, asadingkan mardalan acara pamas-masuk di tanggal 10 Maret 2027 di HKBP Lobo Siregar. Songoni mahatan aboy upasat kami upaulak kami matu protokol. Mau lihat ya mah di tasaluna songoni mah amang inang di keluarga besar Malau dohot si Hobik nunga sipul hami makatai songon hata perpurisi donon nami manang nasa di hari pehamu mulak tuwa na pasugit songon nido minatutua madonon nami mangerbang man na bunga-bunga di perbisar di mata nyari manang nasa di hari pehamu mulak selamat jalan madihamuna selamat tinggal di hami tiur mamar dela salu di hamu amang permusik nami ala naing pasahatong akasilas niroha dohot katangian mahami naing borhak mahami itu si bohong-bohong alani amang baik kamu mah parombus-ombus Parombus-ombus. Parombus-ombus dong, lagi bintang-bintang
Urut ni rumah tu ngasing no tahe Ikon magu turagi sure Goting nabe ikon dao kale Doge doge tasori no hati Urut ni rumah tu ngasing no tahe Ikon magu turagi sure Goting nabe ikon dao kale Doge doge tasori no hati Tumbaro tumbaro di potak bulan tumbaro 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 di pasar malam baru-baru Iya.